OK, un autre break pour Owen, notre collègue de France. Alors, on va faire un autre break en français. Alors, on a deux 14-15 Trilogy Packs et une boîte 13-14 Trilogy. Je te souhaite bonne chance et je te remercie beaucoup. Rookie autographe sur 399, Stuart Percy. Tu as eu la version 2.25 tantôt dans l'autre boîte. Maintenant, 3,99. Et une rookie sur 799 de Aaron Ekblad. Aaron Ekblad. Maintenant, pour la 13-14 Trilogy Box. Espérons une grosse carte. Une belle grosse carte. On a 3 mini-boîtes. Alors, 9 paquets. Bonne chance, mon ami. Espérons une belle grosse carte. On a une autographe de Braden Oldby. Rookie autographe 699 de Corey Conacher. Cristal de Jordan Eberle. Triple jersey de Scott Niedermayer, Ryan Getzlaff et Ricard Raquel. Rookie autographe Ryan Murphy sur 699. Oh, très belle carte, très belle carte. Ice Scripts autographe Raymond Bourque. Raymond Bourque, Ice Script autographe. Très belle carte. Rookie autographe 699, Nick Petrecki. Signature Pucks, Cody Oxen. Comme tu vois, il y a plus d'autographes dans 13-14 que dans 14-15.
Et dernier paquet. Un triple jersey de Jonathan Quick, Ryan Miller et Tim Thomas. Alors, c'est tout. Merci beaucoup. Très belle boîte avec la Raymond Book. Et à la prochaine.